also reminding us what really matters: health, love, solidarity. With compassion and kindness, and with the dedication and expertise of our NHS, we can and we will get through this. Thank you for all you are doing to help. Na Boris yn dweud, mae hi just yn dweud beth na Boris yn dweud. He's gwych beth am y supermarket. Dyna lle mae bobl mynd I fynd I brynu cwrw nawr. Dwi'n gweithio mewn ystad, ni methu ymdopi. Does dim digon o bobl. Just under me no bod hyn yn zombie virus. Bydd hynny'n lot fwy o hwyl. Zombie virus, yeah, yeah. Just under me no bod hyn yn zombie virus. Bydd hynny'n lot fwy o hwyl. Zombie virus, yeah, yeah. Covid done. Oh, did I? Sorry, I've been a wife, you're. Dim disrespect like, ond sut wyt ti'n gallu eistedd a bwystedd fam yng nghyfraith os dwyt ti ddim yn gallu bod yn agos I unrhyw un efo Covid. Yn enwedig rhywun sydd ar fin marw o honno. A ti'n gallu postio ar Facebook ar yr un pryd. Yn union be o'n i'n meddwl. Na, fenyw dweud wrthaf bod ti'n biochemist unwaith yn ffoned achos I lafydd I gweithio dy bobl a broblemau iechyd meddwl. Da iawn i'n cael astudio. Mae hwn yn hollol angenreidio nawr I bawb. Gobeithio wnewch chi aros yn saff na pawb. A please, gwrandewch I Nicola. Get a grip. Well said. O'n i'r fenyw sydd ar super injunctions mas. Wedi methu dioddef with a law I hyn fos. Just hanging on to Boris's coattails. Hoffi ni beidio, mae hi'n siarad sens. Mae hi'n Judas. When he does not go, he'll pass go. A bobl dwi'n nabod, rando fel chwarae
gais ei hun ddim yn rocket science. Ddwch chi'n danfon eich plant i'r ysgol yn hyr y modau yma. Gyf amser ydw ei chyflog hi ddim yn cael ei effeithio. Llywodraeth Cadwyd drwy'n allan un y sôn. So ni angen ei. So ni angen